Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Stand by, stand by. Nalainai, nalainai. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Stand by, stand by. IPFT. Long live. Sir, tini je bo joining program o koi poribar ro joining khaila kisa sa. Belai no hambai, norok phai coverage khaimani bagwi. Tini Gondatwisa division ni bisingo, oro Bogirot colony o, tini kaisa chini onchol sonmelon, oboni logi logi chwng bai gwdalwi bwskang dino Tipraland santani chwngno chubana hinwi phainai rokno lamsokmani panda oro songchajak kha. O panda o chini oro phai manjak phaijak tongo chini o amchaini no Dumunogor BAC ni BAC chairman borok gwnang Prem Sadhan Tripura, bo party ni bo AGS tongo. Chini Sir Tripura ni party IPFT ni central committee ni invitee member borok gwnang TCS, Sir Pradip Debbarma. Tongo chini IWFT ni Central Committee ni member, tei o division ni chairman jwk, borok gwnang jwk Renumala Tripura, tongo Choronbasi Tripura. Chwng tini o panda ni bisingtwi mankha, Bogirot bai Dolopoti, duita BC ni chwng 30 poribar ni 75 voter chini party o chwng borokno party ni bana yapharwi chwng bono party o tini lamsogwi naharkha. Chwng asa khaio bwskang dino chini Tipraland santani chwngno chubana hinwi teibo o amchaini bororok chwngno logi rinai. Chwng jotono saimano je Gondatwisa division agini simino Tipraland santani ba Tipraland chobao borok belaino agukjak. Chwng kha khaio bwskang dinobo oro o teibo borok chwngno phan boksinai hinwi chwng o pandani bisingtwi bokno kobongmungbo yapharo tei chwng asabo khaio. Hinkhe chini tini je onchol sonmelon hoito je tini barjabo yapharjaknai, hinkhe chwng je phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Hambai sir.